ülke hää käsi olnud ja hääde mulda läinud iva. Ja et näete, et meil on see kamp nii võimsas ja armsas saanud, et näed ekskursiooni ja kõik. Ja olke aga edesi ja nagu ütsmis ütleb niivisi mul lellepoik, et kapumi aga edesi. Ja vanan vaimun, nii et kõike hää teile nii kordamine kuid elu ja elämises ja tervist, hoidke tervist, olke rõimsa, küll siis olla terve ka, kui kurvastama nakkad, siis ka taasi ussi. Ma võin nii. Ma nii põhjasin.